Ewōr bar screen eo adeañ, āinwōt adeañ. Ij jab share e note ṇe bwe en eṃṃan. Ṃokta jān adeañ koba ippān doon im ekkatak ilo jọteen in rainin. Inaaj kajjitōk bwe jouj im bar jillọk ippān doon, ijo kwōj pād ie, im wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ṃokta jān adeañ itok kataki jeje ko rekwōjarjar. Ilo pedped in tōmak in kōjeañ ej kōnono iuṃwin. Im kajjioñ bwe jen naaj kōjeṃḷọk ilo rainin. Ekwe jen jar. Kōmij itok ñan eok Anij Jemem ilañ bwe kōmin bar ekkatak naan ko aṃ rekwōjarjar. Kar ejeraṃ ej jutak ijin iṃaan mejān armej rein aṃ relōñ ilo eklejia in kwaar kajutake im kōjeraaṃṃane ilo in. Kōmij kaṃṃoolol bwe juon iaan men ko kwaar jiroñ kōm bwe kōmin ilọk im kōṃṃan ri kaḷoraṃ im katakin er men otemjej kwaar ba. Im juon in wāween eaorōk bwe kōmin itok im katakin doon ikijjien jeje ko rekwōjarjar, naan ko me rej bar juon alen aṃ jemān ñan mour kein am. Rej guideline ñan būruōm ñan mour kein am. Bwe kōmin jab jebwābwe jān ṃool eo kab bwe kōmin jab kōṃṃan likjab iṃaan mejaṃ. Āinwōt Devid ekar ba, aṃ naan ej lamp ñan neeṃ im meram ñan aō eṃ. Im kōmij itok kiiō claim-i kajoor in naan ko aṃ, kalliṃur ko me rej itok jān naan ko aṃ. Kōmij watōk ke kōm naan kein rej ñan kōm, kōmij tōmaki ta ko jeje kein rej ba im katakin kōm kake. Kōm bōṇōṇō in būruōm mour kake ilo rainin bwe en bar juon alen kōjeraaṃṃan kōm, karūttoḷọk kōm ñan joñan eo Kraist ear obrak kake. Ilo etan Jisōs kōmij jar im jar kōn doon im koṃṃool wōt. Jetōb Kwōjarjar, kapit karijak. Ij aṃ kōjerbal eō ñan kōṇaan eo aṃ. Armej rein aṃ. Amen. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt. Kajjioñ bwe in bar share screen in adeañ kōn katak in adeañ ilo jọteen in. Āinwōt adeañ jeḷā kōjeañ ej pād wōt ilo pedped in tōmak ko an eklejia in ad eo me ej iuṃwin katak ko an rikaki eo jemed eḷap eo ej ad wōj founder ñan eklejia kein an Full Gospel. Pedped in tōmak kein ej men ko me kōj eklejia in aetan Full Gospel jej tōmak iloe. Men ko me rej katakin kōj ukōt āindein mour in juon Christian bwe jen maroñ in etetal im kōṃanṃan ankilaan. Āinwōt jet ri Christian ro, kōjeañ ej kaṃṃoolol Anij bwe jebar maroñ in pād ilo katak kein me rej iuṃwin wōt pedped in tōmak in. Ejja ilo kar katak eo adeañ ilo wōnjeḷọk ñan kadedeḷọk, kōjeañ ej pād iuṃwin katak eo kōn jerbal an ri Christian jaar roñjake kōn men ko reṃṃan. Juon ri Christian ñe ej oktak ej jab bōkte jerbal eo an Anij. Im elōñ men ko kōjeañ ar cover-i ñan kain ṇe preview eo ta ko jekar kōnono kaki ilo review eo ta ko jaar kōnono kaki ilo wōnjeḷọk ej kōn jerbal an juon ri Christian, wāween an Anij ukōt mour kein ad im kōjerbal kōj, eḷaptata ad eḷḷọk ippāer ñan jipañ jerbal eo. Im jaar roñjake elōñ men ko reṃṃan im rej cover-e jerbal eo an ri Christian ro an Anij. Jab wōt bwe jen kwaḷọk kōn gospel eo im ilọk im kwaḷọk ñan ro rejakoḷọk, ak ej bar involve men kein me jej kar kōnono kaki ilo wōnjeḷọk. Ilo jọteen in kōjeañ naaj itok kiiō ñan ṃōttan eo eaorōk ilo katak in, juon ej katak in kōn juon ṃōttan joñoul. Iuṃwin wōt pedped in tōmak kein adeañ. Kōjeañ ej tōmak ilo juon ṃōttan joñoul. Elōñ eklejia rainin rej jab katak kōn juon ṃōttan joñoul wūn eo elōñ jekpen ko rej lelōñtak. Kab elōñ iọkwe ko ikōtaan eoon ñan eoon kab bok ko me rej jab errā kake im kaalikkar ke Baibōḷ ekar jiroñ wōt bwe ṃōttan joñoul en kōṃṃan ilo Kalliṃur Ekāāl ilo iien ko Moses, iuṃwin kien eo an Moses. Ak jaar prove im roñjake ilo wōnjeḷọk ke naan in Anij ej katakin kōj ke juon ṃōttan joñoul ekar jab ijjino ilo iien eo an Moses. Ekar ijjino ṃoktaḷọk jān Moses. Im ekar continue laḷtak ālikin Abraham im aolep ri tōmak ro rekar kōṃṃane. Wanlaḷtak ñan generation eo an Moses. Im jej bar loe an ri Israel ro bar kōṃṃane ilo āne jeṃaden kab ilo temple eo an Solomon. David ekar bar juon eo ekar kōṃṃan an ṃōttan joñoul laḷtak ñan Solomon im ri kanaan ro rej bar kōnono kake, kōjeañ ar riiti im kaṃoole. Im ekar jab bōjrak ijin, jej prove im riiti im loe ke naan in Anij ej continue kōn kōnono kōn ṃōttan joñoul ñan kalliṃur ekāāl. Āinwōt an Paul bar mention e, kab elōñ iaan ri kaḷoor rein ak ri jilōk rein rekar katakin kōn ṃōttan joñoul. Kōjeañ ej wōnṃaanḷọk wōt ilo jọteen in rainin kōn juon ṃōttan joñoul. Im men eo ṃoktata ilo introduction in, ilo katak in, ej ba aolep ṃani ippān juon armej rej an Anij. Ilo iien eo ej erom juon ri Kristian. Nōṃba 2 ej ba, ej bōk ṃani bwe en kōṃakūtkūt juon eklejia im ererekḷọk gospel eo. Wōn eo enaaj kōḷḷā wōṇāān kōjparok eklejia eo im wōṇāān letok letak gospel eo? Bwe uwaak ṇe ej wōnṃaanḷọk ej ba, ro ri kaḷooran Kraist im jab ro ri kaḷooran Buddha, ḷōṃaro ṇe eierḷọk wōt me rej claim e ke rej itok jān Anij. Im bar ro jet. Kōjeañ ej juon ṃōttan joñoul ejjab eddo eo ej letok in Anij wōt. Ej barāinwōt juon wāween eo an Anij ñan kōjeraaṃṃan armej ro an. Bar roñjake. Juon ṃōttan joñoul ejjab eddo im ej letok wōt in Anij. Meḷeḷein ej juon jerbal eo Anij ekar kōṃṃane. Ekar ordain e juon ṃōttan joñoul. Juon ṃōttan joñoul ej ordain jān Anij. Im ej karōke jān Anij. Im ejjab karōk wōt jān Anij ak ej barāinwōt juon wāween eo me Anij ej kōṇaan kōjeraaṃṃan armej ro an kake. Amen. Juon ṃōttan joñoul kwōban elōñ alen ad ba ke lukkuun kōmeejḷọk ijin. Ejjab ñan am impress e Anij. Bwe Anij ke an men otemjej. Aolep men ippād jejeḷā ke an Anij. Ḷọk im mour kein ad. Itulik itulowa, ta eo jej kōṃṃane, men ko ṃweied, baaṃle ko ad, aolepen men kein rej an Anij 100%. Ej wōt ke kōj jej steward kōn men ko ṃweien Anij. Eṃōj an Anij likūt lōke in ioon aolep ri ṃṃan ro, naaj ri Kristian, ak bwe ren jeḷā kōjparok kab tiljek kōn men ko ṃweien Anij. Im juon iaan men ko Anij ej likūt ilo mour kein ad, ejjab obrak wōt an Jetōb Kwōjarjar ak bwe jen jeḷā kōjparok men ko ṃweien. Men ko ṃweien Anij. Im ṃōttan joñoul, āinwōt ad roñjake ke juon wāween eo Anij ekōṇaan kōjerbale ñan kōjeraaṃṃan armej. Jet armej ke rej bōd aer ḷōmṇak kake. Rej ḷōmṇak ṃōttan joñoul ej ñan kọkkure er. Jet rej bōke ke ṃōttan joñoul etan ekwaddoñ armej. Ak ejjab ṃool. Koṃeañ ej ḷōmṇak, kōjeañ ej, ikōṇaan clear e men in ke ṃōttan joñoul āinwōt an katakin kōjeañ ke ej itok jān Anij. System eo laḷ in ej anōk e rainin. Koṃeañ keememej lale tax kaṇe an government. Ekwe rej bōk ṃōṇak ijin in jān naan in Irooj. Tax eo an Anij in. Ikijjien aolep men in kōjeraaṃṃan ko Anij ej kōjeraaṃṃan eok kake. Juon ṃōttan joñoul ier, bwe aikuj jenolọk ñan Anij. Bwe rej an Anij. Aolep jeraaṃṃan, aolep iaḷ in jeraaṃṃan. Aolep men ko Anij ej kōjeraaṃṃan eok kaki, aikuj in wōr 1/10, ak juon ṃōttan joñoul in aṃ kōḷḷāiki ñan Anij. Ekwe, men in ke ejjab, āinwōt ad ba ej kab ekkōn in armej. Bwe āinwōt Malakai ej kōnono kake ke armej ro an Anij rej jakoḷọk im jebwābwe, juon iaan wūn ko rej jebwābwe kake im weḷọk kake. Ekwe kōn aer kar kọọte ṃōttan joñoul an Anij. Im rej jab kōḷḷā ṃōttan joñoul an Anij. Ebar lōñ ṃani ko Anij ej blame-i armej ro an iuṃwin kapit ilo an ri kanaan in meḷọkḷọk aer kōnono kake jān armej rein. Kōjeañ naaj itok im tipdiki. Wōnṃaanḷọk wōt jān introduction in adeañ, nōṃba 1 ilo katak in ej ba, katak ko kōn ṃōttan joñoul. Bwe nōṃba 1, kōḷḷā ṃōttan joñoul ej pedped in ioon katak eo, ak ej pedped ioon katak eo jān Baibōḷ ke Anij an men otemjej. An Anij men otemjej. Meḷeḷein bwe an ṃani ko ad barāinwōt. Im kōj jej manager ro wōt ñan men ko ṃweien. Kōḷḷā ṃōttan joñoul enaaj juon men epidodo ad kōṃṃane ilo mour eo ad ñe jenaaj bōk katak kein. Katak kein rej pād ilo naan in Irooj. Kōjeañ ej itōn kiiō go deeper ilo naan in Irooj ikijjien ṃōttan joñoul ak ñan jipañḷọk jerbal eo juon iaer kōn ṃōttan joñoul. Sam, kōjeañ elōñḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Sam. Ṃoktata kōjeañ naaj kōnono ilo bok in Sam, 24 jebta kab 1 eoon. Lale an Anij blame-i men otemjej āinwōt an ri jeje rein ilo Sam kōnono. Ṃoktata Sam, kōjeañ lale ilo 24 Sam. Kab 1 eoon. Etke ear jab likūt, o joḷọk bōd, ij riit jān bok in Job. Sam 24. Kaṃṃoolol Irooj. Kab 1 eoon. An Jeova laḷ im kobban, āne im ro rej jokwe ilowaan. Amen. Ejjab bōjrak ijin, aolepen eoon kein rej clear e ke an Anij men otemjej. Kōjeañ bar lale ilo Sam 50 kab 10 im 12. Sam 50, 10 kab 12. 10 kab 12 ej ba, bwe kidu otemjej ibwiljin wōjke ko rej aō, im kau ko ilo juon taujin toḷ ko. Ijeḷā bao ko imejatoto ilo toḷ ko reutiej, im kidu ko rawiia ilo āne ko rej aō. Anij in ej bar kōnono ke an men kein. Kōjeañ bar lale ilo bok in Hegai, 2 jebta kab 8 eoon. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō in riiti tok ñan kōjeañ eoon in? Ilo bok in Hegai, ri kanaan Hegai, juon iaan ri kanaan ro reddik ilo Baibōḷ. Kab 2 jebta im 8 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe, jouj im wōnṃaan. Eṃṃan ña im roñjake, Pastor Ryan? Ṃoktata ri Glenn, wōnṃaanḷọk wōt. Ej ba, silver eo ej aō, im gold eo ej aō. Jeova in Inelep eo ej ba. Jeova in Inelep eo. Anij ej bar claim-i men kein. Ejjab āne im armej wōt ak men in mour, kiiō silver im gold, rej an. Amen. Elōñ rej kajjioñ in, etan aer ba, arōke men kein ak ejjab aer. An Anij men kein. Kōjeañ ej bar juon alen steward ro ak manager ro rej lale men ko ṃweien alikkar. Men ko ṃweien Anij. Ekwe, ealikkar jān eoon kein ke an Anij laḷ, an Anij laḷ in im men otemjej in. Meḷeḷein an kōj im men otemjej ewōr ipped rej an. Amen. An aolep men otemjej. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, ilo laḷ in elōñ armej rej ba, ekwe, ekar ijjino ippān armej eo. An kar armej eo. Design in armej eo. Anij, jej katak im loe ke an men otemjej. Even Juon eo jaar roñjake an rikaki in Glenn riiti tok kōn an Anij ba ke silver im gold rej an. Silver im gold. Right? Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt ijin, ejjab an Anij wōt ṃani ko ilo laḷ in, ak e eo ej letok kajoor im maroñ ñan kōj bwe jen maroñ in bōk ak earn-i ṃani kein. Amen. Naan ṇe earn ekajoor ilo term in English eo, juon men eo kwōj jerbale bwe en tōprak ilo an Anij lewōj. Amen. Kōjeraaṃṃan eo kake. Wōnṃaanḷọk wōt jān ijin. Ilo letter B, kōjeañ pād ie kiiō ej ba, an Anij men otemjej, jej ri kōjparok wōt men ko ṃweien Anij. Eñṇe, term ṇe, steward. Ilo kajin Ṃajeḷ ṇe jej ri kōjparok. Juon eo ej ri kōjparok men ko ṃweien Anij. Ilo tōre ko an kiiñ ro rej, ewōr kijen aer steward ko rej lale men ko ṃweien kiiñ. Ekwe, jerbal eo adeañ in ilo laḷ in. Ilo ad jipañḷọk jerbal eo, ekwe, jej ri bōk ṃōttan eddoiki im kōjparoke kab lale men ko ṃweien Anij. Im Anij ej kōtmāne bwe jen tiljek ñan e āinwōt men ijaarro an. Amen. Juon iaan kadkad ko kadkadin Anij, Anij etiljek. Amen. Im ej kōṇaan bwe aolep ro nejin rej kōjparok im lale men ko ṃweien, ren barāinwōt tiljek kōn men ko Anij ej letok ñan kōj. Amen. Jet rej ba ekwe Anij ekar letok aō ṃani, iaikuj tiljek im dāpiji. Eab. Tiljek kōn men ko, kōṃṃani men ko naan in Anij ej ba jen kōṃṃani. Amen. Ak enaaj wanlaḷtak wōt im bar tipdiki ak jenaaj aikuj in kwaḷọk kōmeḷeḷeik ñan Anij kōn ta eo jej kōṃṃane kōn ṃani eo an. Juon iien enaaj ekajet. Jenaaj aikuj in kōmeḷeḷeiki ilo tipdikin ñan Anij kōn jabdewōt jāān im taḷa ko ear kōmālim bwe ren pād ilopiden peid. Ijeḷā ke enaaj wōr juon iien Anij enaaj ekajet kōj ekkar ñan leen jerbal ko jaar kōṃṃane. Juon iaan jerbal ko jej tōmak eñin ej kōn ad kōjparok men ko ṃweien Anij. Tiljek kake. Im jej aikuj kōjparok. Eḷaptata ilo ad jet ro me kōj ri Kristian, armej ro me remeḷeḷe naan in Anij, enaaj ḷap an Anij lukkuun ekajet kōj bwe jejeḷā kōn naan ko an. Wanlaḷḷọk wōt, iuṃwin nōṃba 2, katak in adeañ, ej ba kalliṃur ko an Anij ñan ro rej kōḷḷā juon ṃōttan joñoul. Im ñe kwōj take note, ba lale kalliṃur kein an Anij. Ewōr ke juon emaroñ riiti tok Malakai 3 jebta kab 8 ñan 10, jen ṃōk roñjake kalliṃur kaṇe an Anij ñan aolep ro me renaaj tiljek in kōḷḷā ṃōttan joñoul. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō in riiti tok? Emaroñ ke roñjake? Eṃṃan, koṃṃool, bar wōnṃaanḷọk wōt. 3, 8 ñan 10. Ej ba, juon armej enaaj kọọt jān Anij ke? Ej ba, juon armej enaaj kọọt jān Anij ke? Kajjitōk ṃōk. Ak koṃ ar kọọt jān eō, ak koṃij ba, eḷaññe am kọọt jān eok kōn juon ṃōttan joñoul im men in letok ko. 9 ej ba, eṃōj liaakḷọk koṃ bwe koṃ ar kọọt jān eō. Aolep aelōñ eo ami, aolep aelōñ eo ami. Kiiō 10 ej ba, koṃwin bōktok aolepen ṃōttan joñoul eo ñan ṃōn kakōnkōn eo, bwe en wōr ṃōñā ilo ṃweo iṃō. Im koṃwin mālejjoñe eō Kiiō ilo men in, Jeova in Indepe ej ba, eḷaññe ij jab kōpeḷḷọk wūntō ko an lañ im lutōk. Joḷọk bōd, joḷọk bōd. Ia ij pād ie? Koṃwin bōktok aolepen ṃōttan joñoul eo an, eo ñan ṃōn eo bwe en wōr ṃōñā ijo ṃweo iṃō. Im koṃwin mālejjoñ eō kiiō ilo men in, Jeova in Indepe ej ba, eḷaññe ej jab kōpeḷḷọk wūntō ko an lañ im lutōk kōjeraaṃṃan ñan koṃ, ṃae iien enaaj ejjeḷọk aikuj. Wow. Ekwe ewōr jilu kalliṃur ko jej lo ilo eoon kein. Āinwōt an kar rūkaki in riiti tok ñan kōjeañ. Eo me Anij ej kōnono kake im kōjeañ ṃōk lale ippān doon. Ekkar ñan eoon kaṇe. Nōṃba 1, ilo leta e, ro rej jab kōḷḷā juon ṃōttan joñoul, ekwe rej kọọte Anij. Lukkuun simple, plain im simple. Ejjeḷọk aikuj tipdiki bwe jelukkuun jeḷā ta in kọọt. Im ilo ṃool juon iaan men ko Paul ej kaalikkar ke eban wōr juon iaan kadkadin armej ro reban jolōte aelōñ in lañ, ej armej ro rej kọọt. Amen. Āinwōt Paul ej, ri ṃadṃōd, ejjeḷọk ri kọọt, ejjeḷọk ri anijnij enaaj wōr aer ejnekej ilo aelōñ in lañ. Im ñe jenaaj kọọte ṃōttan joñoul in an Anij, ekwe jen kōjparok, jemaroñ ba kōj ri Kristian, ak ñe jej jab tiljek kōn ṃōttan joñoul im jeban kōḷḷāiki, ekwe ewōr an Anij rule kab regulation bwe jen ḷoore. Amen. Anij in ej ba, āinwōt an kōnono ñan armej rein an, ke rekar likjab kōn juon ṃōttan joñoul. Im men eo ṃoktata jej loe ke ro rej jab kōḷḷā ṃōttan joñoul, ekwe rej kọọte Anij. Rej jab kọọte wōt Anij, kein karuo, jen lale bar juon men. Eoon in, eoon kein rej kōnono kake. Ro rej jab kōḷḷā juon ṃōttan joñoul, rej lia. Renaaj lia. Amen. Ekwe koṃeañ jeḷā ta in lia. Ña ij keememejḷọk juon iien ke kōṃro kar pād ilo Utrōk. Ke kōṃro kar jerbal ilo Utrōk, ewōr juon mā ikar itok iuṃwin tok im lo an lukkuun in ṃōṇōṇō. Ejjeḷọk, ejjab mour. Joñan an ṃōṇōṇō im jorrāān. Ekwe, consider e āinwōt in. Lia ej meḷeḷein ejjeḷọk kōjeraaṃṃan. Amen. Ejako pein Anij jān mour eo aṃ. Bwe Anij ejjab kōjeraaṃṃan ri kọọt. Im Anij eban allọke kōj ajri ro nejin ñe jej likjab ilo men kein. Ekwe kein karuo in, ñe enaaj wōr men kein, jej lo ke lia ej itok ioon armej ro an Anij ñe rej jab kōḷḷā ṃōttan joñoul. Ekwe kein kajilu, Anij ej kalliṃur kōn kōjeraaṃṃan ko ñan ro rej kōḷḷā juon ṃōttan joñoul. Jet iaan kōjeraaṃṃan kein rej ājmour, kajoor, im ṃani ko me Anij ej letok ñan kōj. Amen. Ta ājmour ejjab eṃṃan ke? Aet, eṃṃan. Kajoor, kajoor ñan kōṃṃane jerbal eo jej aikuji ñan ānbwinnid bwe jen maroñ kōṃṃane jerbal. Im ṃani ko, ko me rej jipañ kōj support e jerbal eo an Anij. Anij eo ej ba, ñe mālejjoñ eo im inaaj kōpeḷḷọk wūntō in lañ. Eṃṃan jeṃḷọkin eoon ṇe rikaki in ekar riiti tok. Ñe inaaj lutōk kōjeraaṃṃan ilo wūntō in lañ, ej ba, ejjeḷọk room. Ñan ñe ejeṃḷọk, emaat aikuj. Amen. Eñin men eo Jisōs ear ba, pukot ṃoktata aelōñ in Anij im kwōjarjar eo an. Kwōjeḷā ro rej kōḷḷā ṃōttan joñoul im tiljek kake, rej jerbale aelōñ in kiiñ an Anij. Rej tiljek kake. Amen. Ijo me Jisōs ear ba koṃwin jab ekkal im kọkkọn ami ṃweiuk ioon laḷ in me renaaj kọọte im rubwe im ewōr men kaṇe renaaj, termite kaṇe renaaj kọkkure. Ak ej ba, koṃwin kalōk men ko ṃweiemi ilo lañ. Im juon iaan men ko kein jej tōmak ilo ad kalōk, ad kōṃṃane jerbal in an Irooj ñan tiljek kōn men kein me Anij ej ba jen tiljek kake. Ṃōttan 10 jejeḷā ke juon men eo me Anij ej consider e ej an. Ej ba ilo eoon kaṇe jaar riiti ke ej bōktok bwe en wōr ṃōñā ijo. Ej ba jeḷā ta meḷeḷein en wōr ṃōñā ijo? Ri jerbal ro ilo tempeḷ eo ren ṃōñā. Amen. Ekwe, ejako tempeḷ eo rainin, ak elōñ rikaki. Im ilo aṃ tiljek, āinwōt aō ba, ṃōttan 10 kein reban naajdik Anij bwe Anij ejjab aikuj ṃōñā bwe en mour. Amen. Ejjab āinwōt ekjab kaṇe me Anij waan kaṇe an Buddha im jar kaṇe. Reḷak ilọk im kabuñ ñan Buddha, rej bōkḷọk ṃōñā. Juon iien ilo Mājro, juon iaan ledik in CA ro ekar jerbal ilo Formosa ilo bōtkaṇ. Im manager eo an ekar bōktok bwijin ṃōñā bwe en naajdik anij eo an ej katok nabōjin wōt ṃōn wia eo. Ke ej deḷọñḷọk im diwōjtok, o, ledik in ekar kajjitōk ba, ta kaṇe, etke ṃōñā men kaṇe? Kōrā eo ba, o, ekwe kijen anij aō. Ekar bwilōñ, eba, o, anij ṇe aṃ ejeḷā kwōle ke? Eba, aet, anij aō ejeḷā kwōle. Ke ej deḷọñḷọk owner in im bar bōktok jet aikuj, eḷak diwōjtok, ejako ṃōñā ko. Eṃōj an ajri in bōtkaṇ kokaki ṃōñā ko. Anij waan, eban ṃōñā. Ekwe Anij ejjab aikuj ṃōñā. Jeban kajubūruon Anij bwe ededeḷọk an Anij jubūruon. Eweeppān. Anij eweeppān. Kaṃṃoolol Anij. Kwōjeḷā kakōḷḷe ṃōttan 10 ke ej jerbal in tōmak im juon mour in pokake. Amen. Pokake eḷap an aorōk ke Baibōḷ, naan in Anij ej kōnono kōn men in pokake. Im armej ro an Anij rej aikuj in pokake Anij. Ekwe, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt jān ijin, jej lo ke elōñ jilu men ko rej waḷọk ilo eoon in jaar katak jāne. Im jouj im take note kein bwe raorōk ñan jipañ eok, ñe enaaj wōr eṇ ej kajjitōkin eok kōn men in ṃōttan 10, tōmak eo aṃ kōn ṃōttan 10, kwōnaaj maroñ in kōmeḷeḷeik er etke kwōj kōḷḷā ṃōttan 10. Nōṃba 3 ilo katak in adeañ kōn wāween kōḷḷā ṃōttan 10 ko. Okay. Kōjeañ ej itok kiiō bwe jen bar wanlaḷḷọk im kibwijiḷọk jidik ikijjien wāween ad kōḷḷāik ṃōttan 10. Ewōr jet kajjitōk ko jenaaj lali im waaki kajjojo iaer. Kajjitōk eo ṃoktata ilo lōta eo ej ba, ewi joñan eo jej leḷọk? Okay, juon ṃōttan 10 ej, āinwōt an waḷọk ijeṇe, 10% jān kajjojo taḷa eo kwōj loe jān aṃ jerbal ak earn jerbal ko aṃ. Men eo kadu in jerbal ko aṃ. Ilo aṃ jerbal bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok. Okay. Ak jān kajjojo taḷa eo kwōj bōke, receive, ej bar itok ilo juon wāween āinwōt in, ñe armej ej kōjeraaṃṃan eok kōn jabdewōt men in kōjeraaṃṃan, maroñ taḷa, ak juon men in letok. Okay. Jab meḷọkḷọk bwe men kein ewōr 10% ier. Eñin wāween aṃ naaj kōḷḷāiki. Ej 10% in jabdewōt taḷa eo kwōj loe, earn e ak bōke ak receive. Emaroñ in jān ṃani eo kwōj earn e, ak orḷọkin ṃani eo kwōj save. Inaaj bar ba, ṃani eo kwōj earn e, kab ṃani eo kwōj save. Ilo lōta B, ta oktak eo ikōtaan juon ṃōttan 10 ko im jab auwōt ko? Jab auwōt. Eṃṃan naan ṇe rūtto ro rekar loe kōn offering. Uwōt etok ñan kajin Ṃajeḷ. Jab auwōt. Jab auwōt. Meḷeḷein ejjab auwōt. Ṃani kein rein juon juon. Ej lale ṃōk juon ṃōttan 10 ej juon joñoul eo, juon joñan eo ededeḷọk kajejjet bwe jen kōḷḷāiki. Meḷeḷein bwe ejjeḷọk kwō kobaba ñan e, kwō ban bōk jāne. Kōnke eṃōj an Anij ba 10%. Āinwōt ad kalimjeke. Ñe 1 taḷa men eo ej meḷeḷein 10 jān, jān ilowaan 1 taḷa eo aṃ, ej an Anij. 10%. Ñe 10 taḷa, 1 taḷa an Anij. Jān ilowaan 10 ṃani ko Anij ej kōjeraaṃṃan. Ñe, āinwōt an waḷọk ijin. Kiiō kōjeañ ej wanlaḷtak im lale. Juon jaba wōt, ej maroñ in jabdewōt joñan eo kwōj leḷọk ālikin aṃ kōḷḷā juon ṃōttan 10 ko aṃ. Bwe eñin oktak eo ikōtaan juon ṃōttan 10 im jaba wōt. Juon ṃōttan 10 ko kwaikuj ḷoore wōt joñak eo. Eṃōj an Anij karōke wōj. Jaba wōt ekwe ej pepe eo ilo būruōṃ im ṃōṇōṇō in leḷọk eo ej itok jān iọkwe eo aṃ ñan Anij. Amen. Ilo aṃ leḷọk jaba eo aṃ. Jabdewōt joñan eo kwōj leḷọk ālikin aṃ kōḷḷā juon ṃōttan 10 eo aṃ. Ak joñan jaba wōt ko aṃ rej aikuj in ekkar ñan joñan an Anij kōjeraaṃṃan eok. Amen. Joñan an Anij kōjeraaṃṃan eok. Anij ejjab etale kōj kōn joñan eo jej leḷọk ikijjien jaba wōt. Ak kōn joñan eo ej pād wōt ālikin ad leḷọk. Meḷeḷe ke? Anij ejjab etale kōj kōn joñan eo jej leḷọk. Ak kōn joñan eo ej pād wōt ālikin ad kar leḷọk. Amen. Kōjeañ bar lale ṃōk bwebwenato ko ṇe eṃṃan. Jisōs ej jutak ilo tempeḷ eo im lo armej rein rej itok im kajjioñ in kōmije doon ilo aer leḷọk ñan tempeḷ eo. Kōjeañ lale ilo bok in Mak 12 jebta im 41 ñan 44. Bok in Mak, ālikḷọk Baibōḷ aṃ ñan bok in Mak 12 jebta im 41 eoon. Kōjeañ naaj riiti 41 eoon wōj ñan 44 eoon. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti ñan kōjeañ. Ilo ukok kilmeej eo ḷōḷḷap ro ej ba naan kein. Im Jisōs ej jijet ikijjien nien ṃani, nien jaba ko ilo tempeḷ eo. Im lale kōjkan an armej ainitok, aini ṃani ṇae ilowaan nien ṃani. Jisōs ej reiḷọk kiiō im observe an armej rein leḷọk. Jen etal tok, riiti wōt bar pen doon. Im elōñ ri ṃweiie rej eti elōñ. O, rekōḷḷā elōñ, eḷap ṃani ko raar leḷọk. Oi, kiiō ej ba, 42 eoon ej ba, im juon kōrā ejerṃōl im ejako pāleen ej itok im eti ruo ṃani reñin rej āinwōt juon farthing. Im ej eñinitok ro rikaḷoran ñan ippān, im eba ñan er, eṃool ij ba ñan koṃ, kōrā in ejerṃōl im ejako pāleen, ear eti eḷap jān er otemjej raar eti ṇae ilowaan nien ṃani. Etke Jisōs enaaj bar kōrā in? Ak jān dikdik men ko ekar leḷọk. Ekwe kōjeañ wōnṃaanḷọk, riiti wōt im kōjeṃḷọk. Bwe er otemjej raar eti wōt jet kōn elōñ ṃweier, ak lio kōn an jerṃōl ear eti men ko otemjej aet aolep men in mour eo an. Ekwe āinwōt eoon katak ṇe ej ba, Anij ejjab kalimjek joñan eo kwōj likūti, ak joñan bwe eo kwōj dāpiji ilo aṃ leḷọk. Amen. Im Jisōs ej jutak ilo nien ṃani in im ej kalimjek kōrā in. Aolep āinwōt ej ba, aolep raar leḷọk eḷap ṃani. Joñan ṃani. Ak elukkuun in alikkar kōn an Jisōs lukkuun ṃōṇōṇō ippān kōrā in. Kwōjeḷā ta eo ekar kōṃṃan bwe ṃani in leḷọk eo an kōrā in en Jisōs en jubruon ippān kake? Lale ṃōk jeṃḷọkin eoon ṇe ilo 44 eoon. Jisōs ej ba ta? Bwe er otemjej raar eti wōt jet jān elōñ ṃweier. Jān elōñ ṃweier. Meḷeḷein ebar lōñḷọk ṃweier ak redāpiji. Kiiō Eba ear lio kōn an jeraṃōl. Emaroñ kar jekepen kōrā in im ba, ṃan eo aō dein, kein aō mour, etke itōn kōmaate, etke itōn leḷọk ñan tempeḷ eo. Ekwe, emaroñ kar lōñ kajjitōk rot in. Ak kōrā in ekar kōmaatḷọk aolepen ṃani in mour eo an. Ta in ewaḷọk ijin, ej ba kōrā in ejeraṃōl. Ej ba, ear ete men ko an otemjej. Aet aolepen men in mour eo an. Jisōs ear nōbar e. Ej ba, bōktok ri-kaḷoor im ba, kwōjeḷā, kōrā in ejeraaṃṃan tata. Bwe ekar kōmaat men otemjej ilo mour eo an. Ṃani ko de ko an ko. Amen. Kwō bar juon alen. Quality eo ke, ejjab kōn joñan eo kwōj likūti. Amen. Anij ej lo būruōṃ ilo aṃ leḷọk. Eṃṃan in leḷọk ilo aṃ kōḷḷā jaba ko aṃ jān bōro eṃool, būruon iọkwe ñan Anij. Kōrā in ekar meḷeḷe. Ejako pāleen, kwōj ḷōmṇak term ṇe, ejako pāleen, ej meḷeḷein, elukkuun ṃwilaḷ eoon in. Ejako rūkaki eo an. Ejjeḷọk ri-jerbal bwe en kake aikuj ko an. En kar dāpij ṃani kein an im ba, ekwe ede kein aō ṃani. Iaikuj dāpiji bwe ejjeḷọk aō rūkaki, ejjeḷọk ej jerbal ñan ña. Ak eba kōnke ña ij iọkwe Anij. Ij tōmak Anij. Ear joḷọk aolepen men ko bwe en mour eo an. Im Jisōs ekar nōbar e. Ibwilōñ, ijjab bwilōñ etke Jisōs ekar nōbar e. Aolep ro jet rekar kōḷḷā jāān ko aer. Jet iien ke jej aikuj, jej meḷọkḷọk ke Anij ej lo ṃani ko jej leḷọk ñan e. Amen. Amen. Anij ej lo men otemjej kwōj kōṃṃani. Ej lo men otemjej jej kōṃṃani. Im jab bar meḷọkḷọk, kōjeañ ar riiti ke Anij ej ba, aō silver im gold. Kwōlo pere ke, enaaj kōṃṃan bwe jen jab jeraaṃṃan. Amen. Pere. Ilo ṃool Baibōḷ ej ba pere ej jerọwiwi. Bōlen ro jet rekar leḷọk ilo tempeḷ e rekar pere. Ak kōrā in ekar tōmak. Amen. Ekar tōmak. Im leḷọk eo an ekar kōṃṃan bwe Jisōs en ju būruon im ṃōṇōṇō kōn men in leḷọk ko an. Ekwe, ñe kwōj kajjitōk im ba ekōjkan bwe men in leḷọk ko aō ren Anij en ṃōṇōṇō kaki. Leḷọk āinwōt kōrā eo. Jab ba bwe kwōn kōmaatḷọk bwe emaat aṃ mour. Ak lale kōrā ṇe. Ekar jeḷā ia eo ej jutak ie. Ñe kwōnaaj jeḷā kajjien Anij eo aṃ ke, kwōban inepata kōn jabdewōt. Amen. Kwōban inepata kōn jabdewōt. Kwōjeḷā etke? Kwōjeḷā wōn eo kwōj kōṃṃane ñan e. Kwōjeḷā Anij eo kwōj leḷọk ñan e. Anij eo me ej ba mālejjoñ ña. Mālejjoñ eō, im inaaj lutōk aō kōjeraaṃṃan. Inaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ im lutōk kōjeraaṃṃan. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Anij. Elōñ testimony jej roñjaki kōn elōñ ri Kristian rej leḷọk im Anij ej kōjeraaṃṃan er. Aet, ṃool men in. Ij jutak likin ṃool in. Bar juon alen, jej kaṃṃoolol Anij kōn katak in adeañ ilo jọteen in rainin bwe jejeḷā ke men kein ke jej jab āliklik im kōnono kaki bwe rej pād ilo naan eo. Kwōjeḷā ñe ear an Ryan naan kein, in kar jook. Wōn ña bwe in kōnono kōn men in? In kar jook. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe naan kein rej an Anij. Im naan kein ke jej aikuj mour iuṃwin bwe jen lo kōjeraaṃṃan jān Anij. Okay, ilo leta B ej ba, ta oktak eo ikōtaan juon ṃōttan 10 ko im jaba wōt? O, kōjeañ ar riiti ippān doon, joḷọk bōd. Okay, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt jān ijin ñan leta A iuṃwin nōṃba 2. Ilo katak in ej ba, ia eo jej aikuj bōktok juon ṃōttan 10 ko im jaba wōt ko ñan e? Okay. Jenaaj lo uwaak. Āinwōt rūkaki Glenn ekar riiti ñan kōjeañ eoon in im jelukkuun clear adeañ lo. Ijellọkin ñe enaaj wōr juon enaaj aujim share wōj naan ṇe im bar likūt juon jikin. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk kobaba ñan naan in Irooj. Men eo Baibōḷ ej ba, jet tōmak. Irooj ej ba bwe ṃōttan 10 ko rej aikuj in itok ñan ṃweo iṃōn. Malakai 3 jebta 10 eoon, kōjeañ ar riiti jān rūkaki in jemed juon, ekar riiti tok ñan kōj. Juon ṃōttan 10 ko raar aikuj itok ñan tempeḷ eo ilo iien ko an kalliṃur ṃokta. Ri Kristian ro rainin rej kōḷḷā juon ṃōttan 10 ko aer ñan eklejia eo rej etal ñan e. Amen. Im bar ba, ri Kristian ro rainin rej kōḷḷā juon ṃōttan 10 ko aer ñan eklejia eo rej etal ñan e. Eklejia eo rej member in. Eklejia eo rej attend e. Amen. Enaaj kōjeañ ñe kwō pād ijin im kwō kōḷḷā ṃōttan 10 ñan jokoko, ak kwōj ṃōñā ilo ilo. Amen. Waanjoñak, common sense, ewan clear. Kwō ban wia ilo, kwō ban etal im bōk ṃweiuk ilo Walmart im kōḷḷāiki Target. Relukkuun kōttōpar kake. Taḷ etke ḷeeṇ ekōḷḷā Target ke ṃweiuk kaṇ ṃweien Walmart? Okay. Ijeḷā ke elōñ aolep member ñe kwōnaaj etal im joḷọk bōlen jejjo raan ilo juon jikin. Ekwe kwe, ñe kwōj etal bwe kwōn pād wōt. Ekwe ijo kwōj etal im jar ie, kwōnaaj kōṃṃane ṃōttan 10 ko aṃ. Amen. Jet rej ba, ekwe kōnke ikar ḷotak ippān, ilo eklejia eo, iaikuj ṃōttan 10 wōt ñan e. Ijo kwōj ṃōñā jāne, ijo kwōj kōḷḷāik ṃōttan 10 eo. Amen. Okay, kaṃṃoolol Irooj bwe jejeḷā ke Anij ej clear e ilo eoon kein an ba ke jen kōḷḷāiki ñan ṃōttan 10 ñan ippān tempeḷ eo. Juon iaan wāween ko ñan jipañ jerbal eo, ej eñin me kōjeañ ar uñūri kōnono kake ilo ṃōttan kein iṃaantata. Im kaṃṃoolol Irooj, ejjab bōjrak ijin ak ilo note ṇe ad ej ba, ejjeḷọk ad jiṃwe im maroñ leḷọk juon ṃōttan 10 ko ad ñan jabdewōt armej eo jekōṇaan kōjeraaṃṃane. Āinwōt ro jerad, ro nukwid, ak ñan charity ko. Jemaroñ jipañ armej rein ālikin ad kōḷḷā juon ṃōttan 10 ko ad. Juon ṃōttan 10 ko ad jej aikuj bōkiḷọk ñan eklejia eo. Amen. Eklejia eo. Ekwe kaṃṃoolol Anij bwe jejeḷā ia eo, kajjitōk in ej ba ia eo jej bōkḷọk etan ṃōttan 10, jaba wōt ko ñan e. Ñe ej uwaak ke jej bōkḷọk ñan tempeḷ eo. Ṃweo iṃōn Anij. Ñe wōnṃaanḷọk wōt jān ijin, kōjeañ pād iuṃwin leta e. Kiiō ej ba, juon iaan bar kajjitōk ko ej ba, ñāāt eo jej bōktok juon ṃōttan 10 ko im jaba wōt ko? Ñāāt? Meḷeḷein ilo iien ta? Ak Paul ej lukkuun emphasize iien eo eṃṃantata bwe jen bōktok ṃōttan 10 ko ie. Im kōj iaami rej roñ ippād ak kiiō kwōnaaj lukkuun kaṃoole ilo naan in Anij. Lelōñḷọk Baibōḷ aṃ ñan bok in 1 Korint, 16 jebta, kab 2 eoon. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō in riiti tok eoon in ñan kōjeañ? Jouj im wōnṃaanḷọk. 1 Korint 16 kab 2 eoon. Ṃool tata. 1 Korint 16 im 2 ej ba, ilo Sunday otemjej, kajjojo iaami en kōjenolọk jet ṃani ekkar ñan joñan wōṇāān an jerbal im kọkoṇi, bwe koṃwin jab aikuj tōltōl ṃani ñe ijuwōj. Bar ṃōk juon. Joḷọk bōd. Bar riiti tok. Ṃool tata. Ilo Sunday otemjej, kajjojo iaami en kōjenolọk jet ṃani ekkar ñan joñan wōṇāān an jerbal im kọkoṇi, bwe koṃwin jab aikuj tōltōl ṃani ñe. Kaṃṃoolol Anij. Kōjenolọk ṃani kein im tōle tok ilo ñāāt? Sunday. Naan ṇe Sunday ej ewōr unin an jab ba Jabōt. Ñan kiiō ej lōñ wōt rej tarpok kōn raan in Jabōt. In bar wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷe oktak eo ikōtaan ba Jabōt kab Sunday. Jabōt ke ej raan eo kein kajiljilimjuon Anij ekar kakkije jān jerbal ko an. Im raan ṇe ke ej raan in jādede. Raan eo kein kajiljilimjuon. Raan eo ṃoktata ilo wiik eo me Jisōs ekar jerkakpeje jān lōb eo ej Sunday. Im aolep iien ikōn roñjake jet iar rej ba Jabōt men in. Ejjab Jabōt, Sunday. Jabōt ṇe jej kōnono kake ej raan in Jabōt ṇe, raan in Jabōt ṇe an ri-Ju ro ilo raan kein kajiljilimjuon. Ñe kwōnaaj lale calendar kaṇe, juon raan ilo juon wiik ej jino ilo ñāāt, ejjab Monday, ej jino ilo Sunday. Im unin ad ba ṇe, Paul ej ba, bōktok ilo Sunday. Ewōr unin an ba Sunday. Kwōjeḷā unin an ba Sunday? Eñin raan eo rekōn jar ie. Eñin raan eo rekōn kobatok ie eḷap bwe ren kabuñ im lelōñḷọk etan. Rej bar koba ilo raan ko jet. Ak raan eo ekkā im ḷap aer koba ippān doon ānbwin eo ilo raan in Sunday. Bwe ekar juon raan eo me ro ej ḷak kar likūti ej juon raan in anjọ kōn aer ememeje jerkakpeje eo an Jisōs jān mej. Ekwe eñin unin ad jar ilo Sunday. Ejjab roñjake katak kaṇe rainin rej wanlaḷ, ekwe kain in jar in Sunday ej jar ñan Setan. Ikar roñjake juon eṃṃaan rikaki ekar wanlōñtak im kōnono ilo CB radio kaṇe im ba, ekwe kain eo jar ilo raan in Sunday kabuñ ñan Setan. Epād ia ilo Baibōḷ? Im Paul ej wōnṃaanḷọk wōt im katakin ke ejjeḷọk juon in ekajet bar juon ilo an kautiej juon raan. Amen. Ekwe, Paul ej ba bōktok ṃani kein ilo Sunday. Paul ej ba ilo raan eo ṃoktata ilo wiik. Raan eo ṃoktata ilo wiik ej Sunday ñan kōj. Ri Kristian ro rej kobatok ippān doon im kabuñ ñan Irooj ilo raan in Sunday im leṃōṇōṇō jerkakpeje eo an Kraist. Paul ej jiroñ kōj bwe jen bōktok ṃani ko jaar kōjenolọki ñan jerbal eo an Irooj ñe jej itok ñan iṃōn jar eo ilo raan in Sunday. Kōnke kōḷḷā juon ṃōttan 10 im leḷọk jabawōt ko rej juon ṃōttan iien kabuñ ko ad. Amen. Unin an aorōk ilo Sunday rekōn kōṃṃane ilo iien kabuñ ko aer. Ṃōṇakjān in ej itok jān ia? Ejjab ekkān in armej. Ekkān in naan in Anij. Letter B. Ej aikuj in ewi wāween ḷōmṇak eo ad ñe jej kōḷḷā juon ṃōttan 10 im leḷọk jaba ko? Ewi kain ḷōmṇak eo aikuj pād ilo ḷōmṇak eo ad? Kajjitōk in eḷap an aorōk. Ñe kwōj take note, jouj im kajjioñ bwe kwōn jeiki kajjitōk kein. Kajjitōk eo in, aikuj in ewi wāween aō ḷōmṇak ñe ij kōḷḷā ṃōttan 10 im jabawōt ko? Ekwe, naan in Anij ej ba ilo bok in 2 Korint 9 kab 7 eoon. Kōjeañ ṃōk bōk uwaak ṇe ad jān jeṇe. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō in riiti tok? Skip e waj jejjo page bwe kwōn riiti leta ṇe kein karuo. 2 Korint 9:5 im 6 eoon. Ej kōnono āinwōt in. Jabdewōt armej āinwōt ear keto ilo būruon āindein āindein jab ilo būruon ak kōn an aikuj kōṃṃane bwe Anij ej iọkwe eo ṇe im leḷọk. Make, make eoon kaṇe reṃṃan im kwōnaaj kōjerbale ilo aṃ kōṃṃane ilo aṃ leḷọk kōn juon bōklōkōt eṃṃan im erreo ñan Irooj. Ej ba ta, kōjeañ ar riiti, kaṃṃoolol tata leḷḷap kōn aṃ kar riiti. Anij ekōṇaan bwe jen kōṃṃane ilo ad ta, ṃōṇōṇō. Amen. Ṃōṇōṇō. Kiiō ṇe ṃōṇōṇō. Lale ṃōk eoon in āinwōt an katakin kōjeañ ilo 9 jebta kab 7 eoon. Elukkuun jabdewōt armej āinwōt ear pepe ilo būruon āindein en leḷọk. Eṃōj aṃ pepeiki, ṃoktata kwaar pepeiki, im kiiō kwōj leḷọk. Jab baj leḷọk. Rikaki eo jeped ekar kōjerbal naan in ke ewōr rej leḷọk ilo añōnkaḷo. Im ña ij jutak likūt im kaṃoole. Juon iien kōm ar ilọk im mission eḷọk Arṇo, eklejia eo adeañ ilo Arṇo, Arṇo. Tōre in rūkaki Weston ekar lale. Im ri-jikuuḷ ro ilo jikuuḷ eo ad Nathan Christian Training Center, kōm kar bōk juon mission trip im ilọk. Budget eo am ekar lukkuun ḷap. Ak ejjañin jeṃḷọk wiik eo, ej kab boñōn eo kein kajilu. Ak kōmeañ kōmaatḷọk budget eo ñan ṃōn jar eo im rūkaki eo. Ḷọk itōn operate raan ko jet emaat ṃani. Kōmwōj kar ḷōmṇak leḷọk eo ameañ elukkuun ṃōṃan. Ḷọk raan ko jet kōmeañ ajḷọk. Ewōr juon kajjitōk ear itok. Wāween ameañ jebbote ke ejjañin maat raan? Ear itok ḷōmṇak in, kōmin kūriḷọk rūkaki eo, jemed. Ke kōm ar kūrḷọk rūkaki eo, ekar wōr juon iien eṃṃan bwe en katakin kōm kōn men in leḷọk. Ear ba jet men ke, jet iien jej añōnkaḷo ilowaan leḷọk. Im kaṃṃoolol Anij bwe naan in Irooj eḷak katakin kōj ej ba jen leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Amen. Meḷeḷein bwe kwōj ṃōṇōṇō ilo aṃ kōṃṃane. Eṃōj aṃ pepeiki, kiiō kwaḷọk leḷọk, aikuj itok jān juon bōro in ṃōṇōṇō ilo aṃ kōṃṃane. Amen. Ṃōṇōṇō. Kōnke jej lo ilo naan kein, Paul ej kōnono ke Anij ej iọkwe eo eṃōṇōṇō in leḷọk. Iọkwe. Anij ej iọkwe eo eṃōṇōṇō in leḷọk. Ewōr jete ekōṇaan bwe Anij en iọkwe e, en ba amen. Ñe kaṃṃoolol Irooj. Ñe kwōj itok kōn aṃ kōḷḷāik jaba ko aṃ, ṃoktata pepe joñan eo kwōj likūt. Amen. Im Paul ej ba, ekkar ñan joñan jerbal eo aṃ. Enaaj kōjak ñe enaaj juon ri-jerbal, a eḷap wōṇāān, kwaḷọk jaba, edik, ij jab ekajet eok ak lale naan ṇe an Paul. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Juon iien, kwōnaaj lo men kein jej katak kaki ke reṃool. Mour in leḷọk ilo ṃōṇōṇō ej juon mour eo ekaṃōṇōṇō, mour ejeraaṃṃan. Wōnṃaanḷọk wōt jān ijin jej lo an Paul katakin kōj kōn ḷōmṇak eo aikuj in pād ippān juon ri-Kristian ilo an kōḷḷāiki jaba ko an ak leḷọk jaba ilo jerbal an. Leta e ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ke kōḷḷā ṃōttan 10 ko ejjab emakijkij kōnono kake ilo iṃōn jar ko, kōnke jet ri-kwaḷọk rej mijak ñe jet remaroñ in jab kōṇaan roñjake. Āinwōt aō ba, ñe ear aō naan kein ke inaaj kar jook im inaaj kar mijak. Ak ewōr aō responsibility. Ijeḷā ke ñe iban kōnono, armej ro an Anij reban jeraaṃṃan. Im ri-kwaḷọk ro rej kōnono kōn leḷọk, jab bōke ilo ḷōmṇak ko rebwid. Rej kōnono kōnke rej pād ilo naan in Anij im rekōṇaan bwe kwōn jeraaṃṃan. Āinwōt an Anij kōṇaan bwe kwōn jeraaṃṃan. Ak wōn Anij jaar roñjake ilo eoon ko jinoin in kōpeḷḷọkin katak in ke ej ba an toḷ ko, an lañ im laḷ, an armej, kiiō ej ba an aō silver im gold, aolepen men kein. Eḷap ad jeraaṃṃan kōn Anij in ad. Okay. Kajin pālle eo ej ba, act of faith. Ilo aṃ kōḷḷā ṃōttan 10 im jaba wōt, ej act of faith. Ilo bar juon wāween ba, ej itok jān tōmak eo aṃ. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Okay. Ak eṃṃanḷọk kōnono kōn ṃool eo ñan juon im illu jān bōkḷọk kōjeraaṃṃan eo an Anij jān e, eḷaññe ilo aṃ jab kwaḷọk ṃool ñan e. Armej ro eṃool aer iọkwe Anij rejjab illu ñe rej katakin er kōn kōḷḷā juon ṃōttan 10. Amen, armej ro an Anij. Ewōr ke ej illu ippa jota in? Ak ewōr ke ej illu ippān rūkaki Glenn? Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe kōjeañ kabbokbok ñe jej jab illu. Koṃ kabuñ bwe en eṃṃan aō bar kōnonoḷọk wōt bwe imaroñ āliklik kiiō. Kaṃṃoolol Irooj bwe naan ko an Anij rej kakajoor kōj im kakememej kōj ke ewōr kōjeraaṃṃan ñan kōj kōn ad yokwe Anij im ṃōṇōṇō in pokake. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj, armej ro eṃool aer yokwe Anij errein. Ekkā wōt an ro rej jab yokwe Anij, ekwe, illu im kajjememe. Jet remaroñ ṃakoko in roñjake. Rej diwōjḷọk. Eṃool, ikōn bar lo ilo an ro kwaḷọk kōnono kake. Ña ij jab juon eo eruwamijek. Ak kwōjeḷā kwōj yokwe Anij ke kwōban inepata. Amen. Ke kwōjeḷā ke Anij in an men kein. Im kaṃṃoolol Irooj bwe kōjeañ bar uñūri pedped in tōmak in bwe jen jeraaṃṃan. Jekōṇaan jeraaṃṃan. Jab meḷọkḷọk bwe kwōj leḷọk men kein ke kwōj jab kōjeraaṃṃan Anij. Bwe Anij ke eo ej jeraaṃṃan eok. Kwōj uñūr kōjeraaṃṃan. Kwōjeḷā ilo aṃ kōḷḷā jaba wōt im juon ṃōttan joñoul im jiroñ juon men eṃool. Kwōj uñūr kōjeraaṃṃan. Amen. Kwōj jiped button in kōjeraaṃṃan ñan mour ṇe aṃ. Ña ij jab kōn bwe kōnke rej pād naan ilo naan in Anij. Im kaṃṃoolol aolep ro rej tiljek in kōḷḷā tok ṃōttan joñoul im jaba ko ami. Anij ej kōjeraaṃṃan koṃ. Ij roñjake testimony ke Anij ej jab bōjrak an kōjeraaṃṃan kapijuknen ko ami. Kaṃṃoolol Anij. Koṃeañ jeraaṃṃan ri-ḷo kōn ami armej in ṃōṇōṇō in leḷọk ñan jerbal. Right. Ij tōmak ṃōttan eo jidik kōjeañ jeṃḷọk page ko āliktata kein. Jet armej rej ḷōmṇak bwe ri-Kristian ro rej jab aikuj in kōḷḷā juon ṃōttan joñoul kōnke rej tōmak ke ejako ad pād iuṃwin kien. Ak jej pād iuṃwin jouj. Ekwe idea ko kein me an ri-pere. Rej ba kien jej pād iuṃwin jouj kiiō, etke jej kōḷḷā ṃōttan joñoul? Ebream ekar jab pād iuṃwin kien. Ak ear kōḷḷā juon ṃōttan joñoul. Ekwe, ak armej ro raar kōḷḷā juon ṃōttan joñoul ko ñan Anij, ṃokta jen kar letok kien ko. Epād ilo etan Jenesis, kwōnaaj jepḷaak im riiti kōn an dikaddeñ iien, ak ñe kwōmaroñ copy ki eoon kaṇe jān screen ṇe. Jenesis 14 jebta, 17 eoon ñan 20. Ej kōnono kōn juon ṃōttan joñoul ṃokta jān kien eo. Ejjañin kar pād kien eo an Moses. Barāinwōt 28 jebta kab 22 eoon. Im Anij ear jiroñ armej ro bwe ren kōḷḷā juon ṃōttan joñoul ko iuṃwin kien. Ekkar ñan Malakai 6, kab meñe Jisōs, ak ear kōnono kōn juon ṃōttan joñoul. Ekwe, kōjeañ ṃōk kaṃoole ilo Matu 23 jebta kab 23 eoon. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō in bar riiti? Jouj im wōnṃaanḷọk. Kōjeañ itōn prove-i ḷōmṇak in me an jet armej. Epād ilo eoon in. Kōjeañ wōnṃaanḷọk. Riiti tok Matu 23:23. Ewōr ke juon? Wōnṃaanḷọk. Ṃool tata. Jerata koṃ kien Moses im Parisi ro, koṃ kanooj etao. Koṃij leḷọk ñan Anij juon ṃōttan joñoul jān bōlōk ko reddiktata kein kōnnọọr ṃōñā, āinwōt mint, dill im cumin. Ak koṃij kōjekdọọn katak ko rekanooj in aorōk ilo kien ko. Erkein jiṃwe tūriaṃo im ṃool. Men kein koṃij aikuj in mour kake. Ṃool tata Angelina, elukkuun ṃool. Jisōs in ej kauweik Parisi ro Ro me rekar Sadducee, scribe ro. Ro me rekar ri tōl ro an kabuñ. Ekoba bar politician ilo side in an Pharisee kab scribe rein. Okay, Jisōs ekar kōnono ñan er bwe rekar kōjekdọọn jet iaan katak kein. Ak Jisōs eṃṃan bwe koṃwin kar kōṃṃan men kein im jab joḷọk kōn jet. Jab joḷọk kōn jet. Jet rej joḷọke, Jisōs ej ba, koṃwin kar kōṃṃani men kein im jab joḷọk kōn jet. Jej lo an Jisōs bōk kuṇaan ilo ṃōttan 10 bwe ekar juon men eo me Pharisee ro rekar bar eṃṃañjñij aer kōṃṃane ilo juon wāween ebōd. Jisōs ekar aikuj in kajiṃwe er. Okay, ri Kristian ro rej aikuj in ṃōṇōṇō in mour kōn katak ko kōn juon ṃōttan 10, kōnke rej pād iuṃwin jowi. Kraist emour, ej collect juon ṃōttan 10 ko jān ri Kristian ro rainin. Lale ṃōk ilo bok in Hibru, 7 jebta kab 5 ñan 8 eoon. Ṃōk ej juon ṃōṇōṇō in riit tok bar eoon in. Hibru 7 jebta kab 5 ñan 8. Okay. Bar ke juon? Eṃṃan, ña bar roñjake 5 ñan 8 ilo Hibru 7. Eṃṃan, koṃṃool tata. Im eṃool, ro nejin Livai, ro raar bōk jerbal in pris, eṃōj jiroñ er bwe ren bōk ṃōttan 10 ko jān armej raṇ, ekkar ñan kien, aet, jān ro jeir im jatier, meñe rej jān Ebream. 6 ej ba, a eo epepen eo an jab watōk ejja jān er raar bōk ṃōttan 10 ko jān Ebream im jade eo kalliṃur ko rej pād ippān. 7 ej ba, im reban juṃae naan in, juon eḷap ej eo ear dik jāne. Eṃṃan, ña bar roñjake? Yep. Ejeṃḷọk, o, 8 ej ba, im ijin armej ro renaaj mej rej bōk ṃōttan 10 ko, a ijo juon ear bōki kōn eo eṃōj kōnnaan bwe en mour. Okay, kaṃṃoolol Anij. Jej lo an ri jeje bok in Hibru bar kōnono kōn ṃōttan 10. Ekar jab, wūnin kōṃṃan ṃōttan 10 ear jab inspire kōn kien ko. Ilo bar juon wāween ba, kien ko rej jab prove ke jej aikuj kōḷḷā ṃōttan 10. Anij ekar kōṃṃane ṃoktaḷọk jān kien ko. Ilo mour an Ebream, eñṇe me kōjeañ ar riiti, rikaki in ekar riiti tok ñan kōjeañ. Wōn Ebream, bar juon alen, 100 iiō ejjañin ḷotak Moses, ejjañin pād kien ko. Ak Ebream ekar kōḷḷā ṃōttan 10. Im ekar jab jide bwe Ebream en jeraaṃṃan. Kwōjeḷā etke? Ekar tiljek kōn ijo kuṇaan. Okay, kaṃṃoolol Irooj. Ij tōmak kōjeañ pād tok ilo jeṃḷọkin katak in, C kab A im B, kōjeañ ej kōjeṃḷọke. Arōk ṃani ej kabōjrak elōñ ri Kristian jān aer kōḷḷā juon ṃōttan 10. Ta arōk ṃani? Ekwe arōk e, koṃeañ jeḷā kajin Ṃajeḷ, term in arōk, dāpiji, kuul peiṃ, jab ṃōṇōṇō, kalmarok. Ekwe, eñin arōk ṃani. Ekwe men in ej idabōtok ippān jetōb in leḷọk eo Kraist ear likūt men otemjej kōn kōj. Āinwōt an waḷọk ilo jebta ṇe kōjeañ ar riiti. Juon kōrā ej aikuj in kōḷḷā juon ṃōttan 10 in wōt ṃani ko ḷeo pāleen ej leḷọk ñan e. Eḷaññe ḷeo ejjab ri Kristian, ak kōrā eo ej aikuj in bar kōḷḷā juon ṃōttan joñoul eḷaññe ej jerbal im bōk wōṇāān. Ejjab juon ṃanit eṃṃan ñan borrow jān juon ṃōttan joñoul eo an. Ak jet armej rej kōṃṃane. Irooj ej ba, armej eo ej aikuj in kōḷḷā interest eḷaññe ej borrow jān juon ṃōttan joñoul eo an. Lale Leviticus 27 jebta, 30 eoon ñan 31 eoon. Kwōnaaj jepḷaak im riiti eoon kein, ak ewōr juon karōk eṃōj an Anij kōṃṃane ñe armej rej borrow ṃōttan joñoul ko aer. Eoktak borrow jān court. Court ke ej meḷeḷein kwō spend e ṃani eo an Anij ilo aṃ court e. Ak borrow ej meḷeḷein kwōj bōke im ba kwōnaaj bar kōrọọle. Im ewōr an Anij interest ilo men in. Im interest eo ṇe epād ilo eoon kaṇe ilo 27 jebta ilo bok in Leviticus, 30 eoon ñan 31. Kwōjeḷā unin an Anij kōṃṃan joñan interest in, ejjab kōn jabdewōt ak kōnke Anij ej bōbraik an armej ro an ṃuri ippān. Kaṃṃoolol Anij. Conclusion ṇe adeañ ilo jọteen in ilo katak in, juon armej eo ear ba, ṃani kōnono kake āinwōt acid test ñan kwaḷọk kadkadin juon armej. Ej juon test ñan kwaḷọk ta eo armej eo ekōṇaan enaaj kōṃṃane bwe en bōke. Im ej juon test ñan kwaḷọk ta eo enaaj kōṃṃane kake ālikin an bōke. Men in ṃani. Kōḷḷā juon ṃōttan joñoul ej juon iaan wāween ko reṃṃan tata ñan kwaḷọk ad iọkwe Irooj eo ear mej kōn kōj ioon debwāāl eo bwe en lọmọọren kōj. Ñe ij katak eo adeañ ilo jọteen in iuṃwin pedped in tōmak in kōn jerbal eo an Anij ilo wāween ad jipañḷọk jerbal eo. Im jaar uñūri jọteen in kōn kōḷḷā ṃōttan joñoul im jabawōt ko ñan Anij. Kōjeañ naaj bōjrak ijin kōn an dik adeañ iien. Kaṃṃoolol aolep kōn ami wōj kar kobatok bwe jen roñjake. Ñe ewōr kajjitōk, ālikin wōt ad jar kōn katak in, bwe en pād ilo mour kein ad, jenaaj kōtḷọk jejjo minit ñe ewōr kajjitōk ikijjien katak in ad. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jememej ilañ, Anij eo an men otemjej. Koṃṃool kōn an naan kein aṃ bar kakeememej kōm ke aṃ men otemjej. Kwōj own-i men otemjej. Koṃṃool kōn aṃ kakajoorḷọk tōmak kein am. Bwe jet iien kōm armej, kōmij etal im pere im likjab, ak kaṃṃoolol eok bwe ejjab jide im anilel bwe kōmin roñjake pepe eo aṃ, kōṇaan eo aṃ ñan eklejia in aṃ ilo ilōñ. Ij jar Irooj bwe kwōn jipañ kōm bwe en ḷapḷọk am tōmak eok im lōke naan ko aṃ. Kōnke naan ko aṃ rej kalliṃur ñan kōm. Rej bread ñan mour kein am. Rej sustain-i mour kein am. Rej kakajoorur kōm. Ñe eban naan kein aṃ, kōm ban kajoor. Im kōmij kaṃṃoolol bwe kōm ar ekkatak ilo naan kein aṃ jọteen. Jouj im jipañ bwe katak ko kōm ar roñjake en ṃōttan mour kein am. En jab ṃōttan wōt mour kein am ak Irooj en juon men eo kōmij tōmake kōn aolepen būruōm, kōn aolepen am, im kōn aolepen am kajoor. Seal e ilo būruōṃ kajjojo, ilo etan Jisōs, karijer ṃōj kajjitōk, koṃṃool. Amen im amen. Okay. Koṃwōj eṃṃool tata, jepād ñe ewōr kajjitōk, jenaaj kōtḷọk jidik iien eṃṃan ikijjien katak in adeañ ilo jọteen in rainin. Ak ñe ejjeḷọk, ekwe kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn jaba kein, jar kōn aikuj ko ilo būruōd im ilo mour ko ad, im kōjeṃḷọk iien jar in adeañ jọteen. Ewōr ke kajjitōk? Epeḷḷọk iien in. Eṃṃan, rikaki, koṃṃool, eṃṃan ke aṃ roñjake? Eṃṃan, koṃṃool tata, Brother Talan. Ṃaanḷọk wōt. Ñe ij tarpok wōt ilo men ṇe me juon ṃōttan joñoul ṇe. Kōnke jet rej kōmeḷeḷe rej ba, Kwōj 150, ṃokta jān aṃ tax, a jet rej ba kwōj 150, ālikin an kien bōk, āinwōt ba kien jojeḷ men kab bōk tax ko. Ilo confuse kake. Jaar kake. Eṃṃan. Kwōnaaj jepḷaak ñan bok eo Paul ej kōnono kake ilo 2 Korint. Bar jen. Bok eo lale 2 Korint. Kajjitōk eo lale 2 Korint. Joḷọk bōd, 1 Korint 16 jebta kab 2 eoon. Paul ej lukkuun clear ijeṇe ej ba, orḷọkin joñan eo kwōj jerbal. Meḷeḷein aolepen joñan eo kwōj kōṃṃane. Kwōj kōṃṃane ṃōttan 10 eo. Kwōj jab leḷọk bwe ṇe, bwe eo ṇe. Kwōj bōke bwe eṃōj aṃ kōḷḷāik, eṃōj aer bōk jān, jān kien tax eo kōn men, a lukkuun jān aṃ ṇe, eñṇe, aolepen, etan tōprak ṇe kwaar kōṃṃane ilo check eo aṃ. Ak ijaje ñe euwaak kajjitōk ṇe aṃ, ak ij uwaake ekkar ñan eoon ṇe. Im ñe elōñ kwōj roñjake jān jet ke, aolep iien āinwōt aō ba kwōn, ñe kwōlo eoon in kiiō kwōj mour iuṃwin bwe ej tok jān naan in. Eṃṃanḷọk jān roñ Noel, bwe jet remaroñ ba ke ejjab pād ilo naan in Irooj. Ilo ṃool bar kalliṃur, ṃokta ej kōnono kake. Anij ej ba orḷọkin men otemjej, jeraaṃṃan ko ami, bwe kōjenolọk ṃōttan 10 eo. Eṃṃan ke? O, joḷọk bōd bwe kwō mute tōḷan. Euwaak kajjitōk, ñe rikaki kwōn bar bōk kuṇaaṃ. Ij ba eṃṃan rikaki, elukkuun meḷeḷe, meḷeḷe. O, koṃṃool tata. Rikaki Glenn, ewōr ke jabdewōt jeṇe? Eṃṃan, ejiṃwe aṃ kōnono kake. Kōnke ñe enaaj leḷọk jān net payment eṇ an, ekwe, ej kalikjabwe. Ak ñe enaaj leḷọk ñan gross eṇ, ekwe enaaj jejjet naan ṇe Paul ej kōnono kake. Aolepen. Ilo raan eo ṃokta ilo wiik otemjej, jabdewōt, jabdewōt iaami otemjej en kōmakeḷọk iaan ṇa ippān āinwōt an jeraaṃṃan kake. Meḷeḷein aolepen. Bwe en ejjeḷọk aini ñe ej iwōj. Aolepen men kein, gross ṇe, men ko tithe ṇe. Ejjab net ṇe. Eṃṃan aṃ kōmeḷeḷeiki, ejjab. Koṃṃool tata rikaki Glenn. Ekwe ewōr ke bar kajjitōk? Koṃṃool tata kōn juon kajjitōk elukkuun eṃṃan. Ewōr ke bar kajjitōk? Eṃṃanḷọk jān aṃ dāpiji kajjitōk kaṇe im rejakoḷọk ilo bōlen wiik in. Kwōnaaj meḷọkḷọk. Eṃṃan, rikaki, bar jilu wōt kajjitōk ije. Ñe baj check eṇ arro ej 1,100 im 950 jāān, ñe jab 94 jāān. Kiiō jāān eṇ eḷmān ad juon ṃōttan 10. Ekwe eṃṃan bwe kiiō ri-math ro raṇe ippārro jeṇe. Ñe ewōr aṃ aikuj ekwe kōn men ṇe, kwōnaaj contact tok er bwe ren jipañ eok. Ej kōjeañ ej jipañ eok. Eṃṃan ke? Kōnke jet kain jej ñe baj 95 jāān, jej over im, over e jān, ñe baj jān 10 jāān, jej over e jān. Ewōr ke jorrāān? Ekwe, me kaḷapḷọk ke? E. Jet kain. Kōnke eban. Jet rej kaḷapḷọk. Eban juon. Bwe, taram ña jej kaḷapḷọk, ewōr ke jorrāān? Ekwe ke kọọrḷọk e, kaḷapḷọk e, āinwōt aṃ ba. Ijeṇe jet rej kōṃṃane. Men eo dein ej jab aikuj juri, ej kalikjabwe. O. Kalikjabwe. Kaḷapḷọk tok ilikin. Eṃṃan, koṃṃool rikaki, ej lukkuun ewa aolep kain, ej lukkuun meḷeḷe. Eṃṃan, koṃṃool. Eṃṃan. Glenn, ibaj ba ñe ewōr aṃ input jet, bar input tok. Ewōr ke bar kajjitōk ikijjien men in? Okay, ewōr wōt aō kajjitōk ejjab ikijjien katak ṇe kōn men ko kwōj mention e. Kōn Jabōt ke? Raan in Sunday. Eṃṃan. Im kwōj ba raan in Sunday ej raan eo kein kajuon ilo juon wiik. Raan eo im Jisōs ear jerkakpeje ke? Innām kiiō ilo an kar Anij kōṃanṃan lañ im laḷ jimjuon raan, raan eo kein kajilimijuon meḷeḷein Jādede, ekar kakkije jān jerbal ko an. Jabōt. Iññā. Jabōt an ri juon. Eñṇe ilo kaḷ. Innām kiiō. Eṃṃan. Eṃṃanḷọk wōt. Innām ejiṃwe ke jej kōṃṃan jerbal ilo Jādede? Ekwe eṃṃan, eṃṃan kajjitōk in aṃ. Ij letok ṃokta bwe ñan rikaki Glenn bwe en input jeṇe im kōjro naaj, etan aer ba, kabūrarrar wōt. Im lelewōj ñan uwaak. Ej et rikaki Glenn? Eṃṃan kajjitōk in. Jouj im bar jeḷā. Eṃṃan kajjitōk ṇe, ekanooj in eṃṃan. Jet kajjitōk ko me raar waḷọk tōre ko me rikaki eo ej mour wōt. Im eṃṃan ad kar. Etke raan in Sunday ṇe ej first week? Ekwe raan eo ṃoktata ṇe an ri Ju. Eo ṇe lale ilo calendar ṇe an ri Ju. Im raan in Jādede ṇe, raan in kakkije an ri Ju. Ej raan eo ṃoktata ilo wiik an ri Ju, ej Jabōt. Raan ṇe rej ba Sunday. Im unin an ukōttok bwe jen maroñ in pād ilo Sunday. Ekwe, kwōjeḷā mej eo an John Baptist. Iien eo an John ri Baptist. Im kōttar ṃokta ṃōk lale katak. Im eṃṃan kajjitōk ṇe. Im laḷ in ear jino im bōk nemāmein ṇe bwe Sunday ṇe en iien an government eo an laḷ in kakkije. Im ej pād ilo calendar kiiō rainin, Sunday ṇe ej raan eo me ejjeḷọk, ej raan in adwōj jar. Kōj jej bōk kiiō calendar ṇe me an ri Amerika. Ak lukkuun ṃool eo raan ṇe Sunday, eṃool raan in Monday ṃōn. Ej raan eo ṃoktata ṇe. Ejjab raan in Monday, raan eo ṃoktata ṇe. Im Monday ej raan eo kein karuo ṇe. Tuesday ej raan eo kein kajilu. Im Wednesday ej raan eo kein keemān. Bōḷaide raan eo kein kaḷalem. O, Bōḷaide ej raan eo, Taije ej raan eo kein kaḷalem. Im Bōḷaide ej raan eo kein kajijino. Im Sunday, Jabōt ej raan eo kāliktata ṇe. Raan ṇe ej an ri Ju, Seventh Day Adventist raṇe rej bōk tok ñan kiiō. Eklejia ṇe rej ba Seventh Day Adventist. Rej bōk raan ṇe rej jañin oktak calendar ṇe aer. Rej bōk wōt jān Baibōḷ ilo calendar ṇe an ri Ju ke raan ṇe ṃaantata ej Sunday. Im kwōḷak Sunday ṇe aer rej picnic im kōṃṃani men otemjej ak jej oktak tok im jar. Eṃṃan, kwōmaroñ bar jeje ilo Bible study kaṇ adwōj ilo an ri Kristian, an ri pālle. Kwōnaaj bar jeje im lale etke rej aṃ letok Sunday bwe kōj jen jar. Im likūt ukōte raan eo āliktata bwe kōj jen Jādede, Jādede ṇe bwe kōj jen jerbal. Okay. Im eḷak kar ṃaak ippān kiiō government an Amerika bwe kōj jen bōk Sunday bwe jen jar. Iññā ke ear wōr juon oktak ilo kar juon iaan bwebwenato kaṇe ilo Baibōḷ unin aer kar likūti Sunday bwe jen kakememej Raan ṇe. Raan kaṇe āinwōt December 25, ñe kwōnaaj jeje, iboot ejiṃwe, jejjet eo ṇe, unin aer likūt 25 raan, ejiṃwe mej eo an John Baptist. Bwe kōj jen Christmas. A ejjeḷọk ilo Baibōḷ. A ewōr ilo history. Juon iaan raan ko relukkuun aorōk ilo Baibōḷ, John Baptist, ilo mej eo an. Im raar likūti, im ñan ej ettā ippān aolep calendar kaṇe an government kaṇe an laḷ in ke 25 raan ej raan in adwōj celebrate e ḷotak an Christ. Im eṃōj an ri Christian koeppāne im kobaikḷọk ilo holiday ṇe an, leḷọk ñan government bwe ren likūt ilo holiday. Ekwe ijaje, etan, uwaak kajjitōk ak, jeje im lale raan ta ṇe ilo kar Sunday ke raar letok ri Christian ren jar ie. Im ukōt jān nemāme eo me an ri Ju. A juon wōt eklejia ilo laḷ in ej ḷoor wōt calendar ṇe an ri Ju, ri Hebrew raṇe, ej Sunday, Seventh Day Adventist, rej jar in Jādede. Ak koṃṃool, baj ijo itōpar eṇ ak kwōnaaj baj lukkuun bōk im baj lukkuun lale im ilo ruuṃ kaṇ an ri Christian im lale etke ej aṃ kar oktak bwe en Sunday. Koṃṃool tata. Koṃṃool tata ri Glenn, elukkuun eṃṃan kōmeḷeḷe eo kōn oktak eo ikōtaan calendar in an ri Ju kab calendar in an me jej mour ioon. Ejjeḷọk oktak calendar ṇe me kōjeañ roñjake. Ejjeḷọk inaaj eṃṃan ke ñe kwōkōṇaan bar lukkuun lale, Paul ej kōmeḷeḷeiki ke ejjeḷọk oktak ikōtaan eo ej jar ilo raan in Jādede, ej jar ñan Irooj. Eo ej jar ilo Sunday, ej bar jar ñan Irooj. Eñṇe ilo bok in Rom 14 jebta kab 6 eoon laḷwōj. Kwōnaaj roñjake an Paul kōmeḷeḷe ej ba, eo ej lale raan eo, ej lale ñan Irooj. Im eo ej ṃōñā, ej ṃōñā. O, 5 eoon eo. Juon armej ej kaorōk juon raan jān bar juon raan. Bar juon ej kautiej raan otemjej āinwōt juon. Jabdewōt armej en kanooj deen būruon. Ejjeḷọk ekajet ilo raan eo kwōj jar ñan Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt, eo ej lale raan eo, ej lale ñan Irooj. Eo ej ṃōñā, ej ṃōñā ñan Irooj. Eo ej kōnono kaṃṃoolol Anij, im eo ejjab ṃōñā, ñan Irooj ejjab ṃōñā, im ej kaṃṃoolol Anij. Armej rein rej kaṃṃoolol ilo raan kaṇe. Paul ej ba bwe ekōn bar wōr poktak ikijjien raan. Paul ear aikuj in uwaake ñe juon ej kautiej bar juon raan, ekwe jouj ejjab ekajet. Ak men eo ej ṃōñā iki, ekwe ejjab ekajet. Ñe ej kaṃṃoolol ñan Irooj, ekwe men eo eaorōk. Oktak eo dein ekar kōjenolọk adeañ jar, ri Kristian jar jān ri Ju, ej kōn raan in jerọkūmej eṇ. Jisōs ilo Sunday eo, ālikin Good Friday eo, raar aikuj in kalbwin wōt ejja ilo Good Friday eo. Juon raan, ruo raan, Jabōt. Unin aer kar aikuj in kalbwini ṃokta jān Jabōt, kōnke en jab kọkkure kien ṇe aer. Kiiō eḷak raan in Sunday, ej raan eo Jisōs ekar jerọkūmej. Im ri Kristian rekar jino im oktak aer kōṃṃani iien ko reḷḷap ilo kabuñ, iien kabuñ ko aer ilo raan in Sunday. Paul ej kōnono kake ilo eoon ṇe me kōjeañ ar kōnono. Ikijjien raan ta eaorōk im raan ta ejjab aorōk, Paul ej, men eo ñe jej kaṃṃoolol, ekwe armej eo ej kaṃṃoolol Anij. Ekwe ak uwaak ko an rikaki Glenn kōn calendar kaṇe, ñe kwōkōṇaan jeḷā, ej ṃool rej bar pād ilo online im kwōmaroñ. Uwaak ke kajjitōk eo aṃ, ñe ejjab uwaak eo kwō bar kaalikkar. Eṃṃan ke Angelina? Ekwe Angelina, jej jab roñ ainikieṃ. Ñe uwaak ekwe, eṃṃan. Ñe ejjab ekwe kwōnaaj bar kaalikkartok. Ak eṃṃan. Ñe ewōr ke bar kajjitōk? Ke ñe ejjeḷọk, ekwe jouj im leḷọk kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin kōn juon iien bar ekkatak ad wōj kate kōj ilo jerbal im roñjake. Katak kein reṃṃan. Ṃool tata. Eṃṃan. Jab meḷọkḷọk bwe Bible study kein adeañ rej jipañ kōjeañ, karūttoḷọk kōjeañ ilo mour in jerbal. Eṃṃan, ikar jar im kōn aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn raan ko Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ im raan eo kein kajjimjuon ear kakkije, innām ñe jej ba